Hello guys, welcome back to Stripes After Dark. Awoo! Oke guys, kembali lagi bersama saya di Stripes After Dark. Hari ini Stripes After Dark ini masih edisi Thailand ya guys. Jadi hari ini karena masih edisi Thailand, saya ingin membahas tentang topik-topik juga yang berhubungan dengan Thailand. Ini saya akan menceritakan tentang misteri pabrik sepatu yang ada di Bangpoo, Thailand yang terbengkalai. Jadi guys, sebelum saya bahas, saya ke awalnya dulu. Jadi guys, Bangpoo itu merupakan salah satu kota di Thailand yang terkenal dengan industri tekstil dan sepatu pada masanya. Jadi di Bangpoo ini banyak banget orang-orang atau masyarakat yang berjualan sepatu, karena memang di sekitar sana itu banyak pabrik sepatu atau pabrik tekstil. Nah, kemudian guys, ada salah satu pabrik sepatu yang lumayan terkenal di Bangpoo. Di situ tidak dituliskan nama perusahaannya apa, tapi di situ hanya disebutkan sebagai Bangpoo Shoes Factory. Oke, jadi pabrik sepatu ini merupakan salah satu pabrik sepatu yang bisa dikatakan atau bisa dibilang cukup besar yang ada di Bangpoo sana. Nah, pabrik sepatu ini juga sudah mencetak atau membuat banyak sepatu dan bisa dikirim ke ekspor luar negeri atau impor gitu. Nah, banyak juga masyarakat lokal juga yang udah tahu ini merek-merek sepatunya, masyarakat Thailand, terus masyarakat mungkin internasional itu udah ada yang tahu juga tentang produk sepatunya. Nah, tapi saya tidak ingin bahas tentang pabrik itunya, dia misteri yang apa terjadi, misteri yang ada di dalamnya. Jadi guys, Bangpoo Shoe Factory ini suatu ketika itu mengalami kebakaran. Nah, kebakarannya itu bermula dari adanya kompresor udara yang meledak pada malam hari. Nah, saat itu pada malam hari juga ada beberapa karyawan yang masih bekerja karena adanya larut malam, bekerja lembur lah istilahnya. Nah, jadi ada beberapa karyawan yang masih bekerja hingga larut malam. Kemudian ketika adanya kebakaran, ada beberapa karyawan itu yang meninggal dan ada juga beberapa karyawan yang masih sempat melarikan diri. Nah, waktu pas kejadian itu, situasi saat itu sedang lagi kisruh, lagi ramai banget gitu loh. Dan di artikel yang saya baca itu katanya ada terdapat sekitar 25 hingga 30 orang yang meninggal saat itu, dan ada beberapa juga karyawan yang selamat. Nah, kemudian guys, sang pemilik dari pabrik sepatu itu dia menjalankan terus usahanya. Ketika terbakar itu, dia berusaha untuk membangun kembali atau memperbaiki pabrik yang telah terbakar. Nah, masih ada juga beberapa karyawan yang lama yang mungkin lolos dari insiden kebakaran itu, masih tetap bekerja di pabrik sepatu itu. Tapi seiring berjalannya waktu, karyawan-karyawan yang ada di Bangpoo itu atau di pabrik sepatu itu mulai merasa tidak nyaman karena adanya penampakan atau sosok-sosok yang sedang berkeliaran di pabrik sepatu itu. Awalnya ada beberapa karyawan-karyawan yang mengatakan kalau misalkan dia melihat ada atau yang mendengar suara teriakan minta tolong, ada suara
bilang panas, ada suara bilang tolong lagi atau tolong selamatkan saya, seperti itu. Nah, ada juga yang berpendapat kalau misalkan dia melihat ada sosok atau orang-orang yang telah meninggal di kejadian itu. Nah, awalnya mereka itu berusaha untuk menerima, tapi lama kelamaan itu karyawan-karyawan yang di sana itu udah mulai tidak nyaman. Nah, mereka mulai tidak nyaman, akhirnya mereka itu stres dan berencana untuk keluar. Kemudian satu persatu dari karyawan pabrik sepatu ini keluar. Nah, ketika udah satu persatu karyawan pabrik sepatu ini keluar, sang pemilik pasti bingung dong, kenapa karyawan saya itu banyak yang keluar, dan udah banyak diceritakan juga kalau misalkan banyak juga diceritakan kalau sang pemilik ini tidak percaya bahwa adanya hantu atau sosok penampakan atau hal-hal yang terjadi di pabrik sepatunya. Nah, pemilik owner ini masih bersikuku masih tegas atau dengan stigma-stigmanya bilang, alah enggak lah, itu hantu nggak ada kayak gitu. Sang pemilik owner ini udah mulai pusing, udah mulai stres karena bisnisnya perlahan-lahan merosot karena tidak ada karyawan atau pekerja-pekerja itu yang ingin kerja sama dia. Nah, banyak yang mendaftar, banyak pun yang ingin keluar karena tidak tahan dengan suasananya. Nah, kemudian satu persatu karyawan itu keluarkan, tadi saya sudah bilang. Dan dia pun stres karena perputaran ekonominya itu tidak ada karena karyawannya tidak ada yang mau kerja sama dia, seperti itu. Nah, akhirnya perusahaannya itu bangkrut, tapi pabrik sepatunya itu masih terbengkalai, tidak ada yang urus. Kemudian dia berpikiran untuk mengakhiri hidupnya karena dia sudah saking stresnya itu, dia berpikiran untuk mengakhiri hidupnya. Kemudian dia berencana untuk menembaki dirinya dengan pistol. Ketika dia udah berencana, dia sudah mempersiapkan alat-alatnya. Misalkan besok nih dia ingin membunuh dirinya, tapi anehnya di sini dia berencana untuk membunuh dirinya sendiri. Misalkan dia mengatur gitu, enggak saat emosinya meluap-luap gitu, enggak. Dia berencana untuk membunuh dirinya itu di besok hari. Tapi guys, sialnya ketika dia ingin membunuh dirinya itu di besok hari, terjadi kebakaran yang kedua kali. Kompresor udaranya itu meledak lagi. Nah, dan dia pun semakin stres kenapa pabrik sepatu itu kebakaran. Nah, akhirnya karena dia udah stres dan dia udah anggap ya wes lah, aku udah pasrah apa yang terjadi, biarlah aku akhiri hidupku saja karena aku sudah tidak bisa terima semua ini. Nah, kemudian dia pergi ke lantai 3. Dia kemudian mengambil pistol, kemudian dia mengarahkan pistol itu ke kepalanya. Dan seketika dia tarik, bang! Nah, dia langsung meninggal, meletus kepalanya, seperti itu. Nah, tak lama kemudian polisi pun pasti datangi ke tempat kejadian itu kan, dan menemukan mayat atau jenazah dari owner, menemukan jasad dari pemilik sepatu itu. Kemudian pabrik sepatu yang ada saat ini di Bangpoo itu masih ada dan itu masih terbengkalai. Nah, kalau kalian ke sana, kalian bisa melihat pabrik sepatu itu masih ada. Kalian bisa melihat kalau misalkan pabrik sepatunya itu tidak digusur atau tidak diapa-apakan sama sekali. Dan pabrik sepatunya itu menjadi salah satu haunted mansion yang ada di Bangpoo. Nah, kemudian
sang polisi itu menguak misteri apa yang terjadi. Akhirnya dapatlah artikel ini semuanya yang saya ceritakan. Tapi dari artikel yang saya ceritakan ini tidak dituliskan nama-nama siapa yang meninggal ini atau siapa nama pemilik ownernya. Kalau kalian, saya sudah search sebanyak mungkin informasi tentang ini, tapi saya tetap tidak menemukan siapa nama pemilik asli dari Bangpoo Shoe Factory ini. Bahkan saya sampai search di Bangkok Post atau di Thailand apa gitu loh namanya, pokoknya artikel-artikel yang berhubungan dengan kejadian ini, itu saya tetap tidak menemukan namanya. Mungkin kalau ada kalian yang menemukan namanya, kalian bisa tulis di kolom komentar siapa nama dari pemilik Bangpoo Shoe Factory ini. Nah guys, jadi sampai saat ini pabrik sepatu itu tidak ada yang gunakan, tidak ada yang tempati, tidak beroperasi lagi dan ditutup. Nah, bagi masyarakat Bangpoo sana atau di Thailand gitu, ada yang percaya, kalau ada yang melihat kalau misalkan mereka ini sering melihat sosok penampakan yang ada di pabrik sepatu itu. Kemudian ada juga yang bilang selalu mendengar teriak-teriakan atau selalu mendengar teriakan minta tolong seperti dari warga-warga yang tinggal di sekitar pabrik sepatu itu. Oke guys, mungkin sekian dulu saja cerita tentang pabrik sepatu yang ada di Bangpoo, Thailand saat ini. Kalau kalian suka dengan konten seperti ini, kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe untuk dukung terus channel Stripes After Dark semakin berkembang. Oke, see you on the next video. Bye-bye.